Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyaw. Unay na itan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Ingagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag na orasyo amin kagayem. Pagyamanan kan kablaawan da kay amin ngawan labas. Amin amang tartarabay iti talo a playlist tayo. Ti comedy drama tayo nga unay daytan kaka. Ken ti lifestyle drama nga anaraar tinamnama. Ken ti may katlo a playlist Ilocano Tips and Vlogs. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Mula apagbaknangan. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Tatang, pabuludan dakman pailaang iti sangaribo dita. Ano manan, di mo pala nabaybayadan na di sangaribaw anaalam kanya kiday. Sila ang dayta tatang. Anuam ayat ti kwarta. Adda masetas agatangek. Anya, ay unay daytan kaka. Umutang ka para masetas laang. Saan nyo alalaungon tigatangek tatang? Ta isuti pagbaknangak dayjay. Apay, agbay ansil ka iti mula, inigusyam. Apay kit di nga inigusyo kun ngay, tarak na ka. Anya, da kita kidi masitasan ti paggasgastuam, iti awan ka is-iskan na. Ay natatang diyo tagtagibasitin ko nakmanan. Taday ta amula ket pagbaknangak. Unay daytan kaka. Anya? Inikamanan iti sangaribaw. Masapul na nga raw, tapno mapaado na ka naw. Pat-pat tumat. Aramatin na nga raw na paggatang iti mula wano masitas. Kat nagita masitas agatangan na timangted ka naw iti pagbaknangan na. Ay nalakay, kasta manon timbaga na di napan atawan. Anya tinapasamak iti mula na. Kan anya tinapasamak ken ko na. Naawanan iti trabaho na nagser at ipagpapaayan na kumpanya. Imbaga, ta nakastrek lang iti sabali at trabaho ket nasingput ka na ti boss na. Anya, tinaytulong ti masitas nga bagbaga na idi nagsira ti pagtrab-trabahuan na. Anya kumangay tinaytulong ti masitas kenkwana. Oray kumaa no agbunga na iti sagpipiso wano sagdodos ta isaw. Awam may oray sintimaw. Talaga nga awan lakay. Mamati ako ma. No dagiti masitas na ket agbulong iti kwarta. Asag sa sangaribo a pisos. Taday talag sip at karamide kuman. Unay daytan kaka. San kay bagana amang tudgasat ka naw? Waning nga raw. Ayan na ngay tigasat na. Nagbalin mo't nga ubaw. Naibong. Unay daytan kaka. Patpatsin nyo mo ni nanang tatang. Patsik nakita kmait nga awan pimudno iti na ibagbagam ide. Ang makaitan iti gasap na ita mula agin at gatang mau. Ay natatang aya, urayin nyo ka de. Makigtot kayong tulaengan. No adan iti dakulap ko dagiti riw-riw apirak. Anya nga tinagan na kita masita sa paggasgastusam. MM kun WM. Anya na ita MM. Kun anya mo na ita WM. Dayta MM kat millionaire's money. Sana millionaire's plant. Taday tamot tinang nangag ko iday. Nasa isaya at mutlaeng ano millionaire's money ta MM nga rod.
nalawag a kwarta tidakdakamaten na. Money as in kwarta, wenno money as in pirak. Money. Ay, unay daytan kaka. Akay, anyamot nga jay WM amasitas. WM is welcome money. Sana welcome plan. Money nga ron ti padpadaanan tatang. Saan amula? Ngamkit di, mula amakaited iti padpadaanan ang money, pirak, or kwarta. Unay daytan kaka. Hindi sumpay di tayo ti masungad. Pasalsalay. Ay natatang, may maya no pasalsali ti kwarta. Taday talagpidot. Tirigat na nga ron kat saan matakwarta dayta. No di kat mula wano masitas. Kat isumet, isu timang pataod, iti nakapuspuskol a kwarta. Ay, nakapuspuskol awara kunam kindi Unay daytan kaka. Sibugan kayo ang masetas ko tapno umado wano pumuskol kayuan. Kat umado ken pumuskol mati kwarta. Apay, nalipata munti oras ken aldaw matit. Amok ngalas utson ken Lunes ita nanang. Malagayam, apay adi ka pay lagkiren ama pa nagtrabaho. Nanang, unaek dagiti makaited iti pagbaknangak. Trabaho ken sweldo ti makaited iti kwarta. Dayta a kwarta no maurnong ket agbalin nga ado. No umado, isunto ti mangted iti pagbaknagam. Idinto taday mula ket pagtaktakam lang arudan, awam matag saringit dita a kwarta, just kay. Dumngag kayo ananang, dayto ti mangted iti gasat kanyak. Ngamen, adan to maigamak a milyones. Uday daytan kaka, pagtaudan na kumangay. Well, mabalin nga agtaod iti pangabakan iti milyon. Wenno agtaod mapidot a milyon. Mapidot a milyon. Awan to pa'y mapido mo a binting. Day talagi din milyon. Think positive, nanang. Ay namatit aya. Oray no positive ngagmalmalum ti utek mo. No di ka matagkirin. Awan mo laang dayta. Dayta ibagbagada think positive. Nadanggayan mo laang iti panagtignay. Oray panunot iti positive no maturog ka mangagmalmalam. Anya mapasamak ngay. Oray isem ka mga isem ngagmalmalam. No di ka matagtignay ngagtrabaho no manggad. Anya't mapasamak ngay. Kiraos buksit ano kasta. Ado manan na sermon nanang. Negative kayo manan. Kaslayo la awison ti malas no kasta. Pagyamanan nyo kay di anigasat. Aywon, daytay nakatugaw asinan budang agpaypayapay ti ima na. I-display di ta masungad. Tapno payapayan na ti kwarta. Kan, isabit ko madagiti kililing-kililing di tari daw. Tapno mangagnigasat kat sumrek dito pagtaengan nanang. Ayun ay daytan kaka. Mala. Ipalubos mi pa'y kinditatang mo dagita ang binabagtet ngar aramidam. Tapno di mumut ko na. Ngam, para makita, no anya ti may tulong dagitaken ka. Unay daytan kaka. My God, Elmo, di kagbatbati. Nakigtutak pa. Kunak no enchanted house ti na strict count. Kunak no na inkanto account. Takas tangamen nagiti mabuibuya ken mangmangga kabalay ti inkantaw. I just kay kiling-kiling sa dapay kalbo di tangag katawa amang paypayapay kanyak. Amom kapidwa, pangawis dagita nga uni. Kadapayapay. Pangawis iti spiritaw. Pangawis iti pirak nga ado. No di mo pa'y ammo, kapidwa elmo, gaputa awan nunot mo. Ay unay daytan kaka. Kunak non niya itayag.
Arig na nakatuknukan iti di makit-kita kapidwa matit. Ale, sawem ti kayat mo as sawen, tamakigtot kan tulaengen, no makita mong ti pirak kadagiti bulsak ngagluklupyasen, gapo, ta milyonarya ak tumeten. Ha? Kat no mangupay ti gagara, mabalin mo ti tumpuaken. Ay, kapilitan na kastan, tanaringat ni Mang Totop iti bagtitan. Ay, agpakada ak manlangan, tanaringat ti maakaranan. Ay, unay day tan kaka. Anyat mapaspasama ka ni kapidwa matit, ante. Ay, amok man kan kwa na. Kasla damot kan kwasit na. Pamagtitan samutan. Gapuday ta kadagiti mula na, wano masetas na. Ne, apay ada makapabagtit ang masetas antay. Dagiti masetas na nga rod. Iso kanu ti mangted kan kwa na iti naimbag agasat. Ha? Ay, una yan ni kapidwa. Nangal-alaan na nga iti dahi ta akapanunutan. Awan samot ti kasta nga isursuro da iti kolehiyo. Ay ka agsarsarili nga rodan. Ay, naringat dahi tanantay. No, bagbaginan ti patpatsin na. Agnakam tao, no awan ti makita na anasaya at nga ibunga ti kinabagtit nga aramiden na. Apayan ti kursunada yung mat, ti uni ti kiling-kiling, iti ayan tiri daw yaw. Ay na, masuro na nga rod. Dandan ni akto pa'y nasulag. Ha? Kan marengrengak iti unin ah. Rabso ta ala ko mangkat nga ibulang. Ang urayak pa'y ang makarieng iti pan nakadadaulun ti panunot na. Aha, ay, una day tanantay. Anya lang ita nakasupot, akaslaasin. Kan anya na ita nakasako dita. Abuno day ta kan garden soil tatang. Anya ti abunuam. Ni tatang mo't. Alangan mo ta pag shampoo. Uno pang bitsin ko iti si datayo. Ha? Unay day tan kaka. Kaya't ko amaamuan, anya ti abunuam. Tawan mo't mula manat nating dita. Abunwak adagiti masetas ko. Tapno lumukmag kan lumapsat damat. Na, ay unay day tan. Kat no nabusnak da, automatic, amang tedamot iti pagbaknangan tatang. Dagita ti paglanglanganam ken pakadadladawam iti trabaho. Saan nabali tatang? Tamang tedagita amula iti pagbaknangak. Kaano nga ay? Madanong tulad ta ah. Daytay, saan ang mapakpakadaan? Ang mga baka kiti dakkel a premyo. Ada sinalipam aya akong testa namnamaam ti dakkel a premya. Oray awan, takila at to day ta dumten. Anya, anya klasit utak tadaken kan matek nakaadal kamot gam. Tatang, saan ang nakaskas daaw dagito abambanag? Ta ited to tinaimbag agasat amin dagita. Ay, jak ambuken kamatek. Unay daytan. Kapidwa matik. Adda ka din angkel? Awan, kapidwel mo, napanijay ilay. Agburas kami kumakaragiti mulak na utong, okra ken palang. Ta ibingayak tumatay. Awan mat ni tatang. Bilibak mo't iti kinagagat mo amang tartaripato karagiti masitas mo. Gamnay, ang yel-yelo mo't tan, ti bulbulong da. Ken malunglungtot pa yan tinaduma. Iso nga ron nga ikatak dagiti maganggango abulong kada nalungtot. Apay nga, yakas tamot tay. Nasubraan iti init dagito'y dadduma. Dagito'y mat dadduma, nasubraan iti danom. Anyat na ganitayan na kita mulawan no masitas. Dayto'y nagsabungan kat millionaire's money. Ay boy, malagip kaon. Millionaires plant gayam na kita. Millionaire's money, kapidwa. Taday tatimang tudtukan niya kiti money, wano perak. Na? Kan amom, no nagsabong dagita, dakkel ti tsansak ang makapaado iti kwarta, taagubugton ti kwarta. Ngamin, isunto day tan tinaimbag agasat ngit dun na. Anya? No, nagsabong day ta, gasat, wano swerte ti kahit nasawan. No ngay saan na nagsabong?
Asat lata, titden na. Ngamin, jay nagan na nga rod, timang tad iti na imbag agasat. Daytan kaka. Okay, daytamot nga nga rod may sa amula. Imbag aksaman kang kay din. WM, uno welcome money. Ay woy, malagip ko. Welcome plant gayam dayta. Welcome money kapidwa. Ta kwarta, titden na. Daytan kaka. Adda kakasta amula ni manang ko. Pimuskol sa agim matang iti adu apasaw anang imulaan na. Ngam idi awanan ti pagikan na, imbeleng nan. Nangibatilat maysa. Ura na ti bagbaga millionaires plant, wano rich plant kat binaybayan nan tanauma. Awan mo't nasaya at nga impaay na kinkwana. Addakat nga rodan nariribok ti biyag na ta insukat ni bayaw ka. Nagalas mo to ni bayaw mo? Kasanaw. Kat pasig mutlatan amasetas ti sapsaparan na. Di pa agluton kadaglaba. Pasig latan amasetas. Di na pa yan masangon nila kayo na. Iso nga sukat dan Iso nga awan nasaya at nga impaay dagita amulakin kwa na. Unay daytan kaka. Nay. Dua tawon mo't gaya man. Nagiti masitas mau amang tento iti pagbak na nga matik. Un nga rod tatang. Pimoskoldan. Ay, nagadudan. Un nga rod tatang. Awan pa yun ti pangikak. Nagbirre. Kas kada nagkrak pa yan nagiti pasaw nga ayanda. Un nga rod. Agila ako ka na maring ada gumatang ta isupay. Pinadas ko nga rod tagila ko. Di damot kayat. Adu ka no ti kakastada. Katin padpadawat dapay ka nung ti dadduma. Ewan kaya. Ora ni manang siyaw impadpadawat na nagiti kakasta. Kanimbeleng na pa yun na nagiti dadduma. Awan mo't pagikanan. Kandinan masikasa o ta ada na dagsa na sakit da nga agasawa. Dinan masango nga si kaswain. Asawa mo't ten nagitanak da. So nagtatalaw dan Ha? Kasta ka di tatang? Why, sa bayamon na itatawan, may tulong na kin ka. Bayat no, pangarkaos, kan pagpapintas mo lang itarubayan kan unag tibalay. Saan mo namnamaan, nga iso ti makaita di ti pagbaknangan. Agkarala daw ka pa yan iti trabaho, gapo ka na kita amula. Imbagata nasingpot ti amom. Puno day tatang, nasingpot ti amok. May sa day na imbag agasat, nga impaay dagitoy amasetas. Unay daytan kaka. Gapot maluglugi ti kumpanya. Agbawas tayo iti tao. Kagundo ang empleyado, may cut. Kaawanan ti may sweldo kadakwada. Kadag iti may cut, iso ti adaan bad record. Kas kumay ti masansan na panagabsen. Ken masansan apan nakaladaw. Nagijay ti umuna amay cut. Naspakan. Siyak ti numero 1 agkaralangan kan agkaraladaw. Ayaw na yan. Kantyawan daklakit di nakapidwa elmo. Kandagiti karuba medyas kay. Unay daytan kaka. Anyat pagtungpalan ni Matit. Kanang iti masetas na. Gagayem, padaanan ti part 2 na ito apakasaritaan arapaulwan. Mula apagbaknangan. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.